Madam, misie, bonswar. Lindi 1 fevriye, anou get bann tit ki pe fer laktialite. 186em laniverser abolision lesklavaz finn komemor sa lazourne la dan lemond. Premie Minis finn rann omaz a bann premie batiser pei. Pou sa lokazion la, finn ena lames aniel dan Roche Bois. Kardinal Maurice Piat finn revinn lor linportans bann memwar. Li finn remersie Premie Minis pou konkretizasion Mize Interkontinantal Lesklavaz. Bann seremoni depo de zerb dan plizier landrwa atraver pei sa 1 fevriye la, bann reportaz dan sa zournal la. Dan Lenn finn prezant bidze nasional, sekter lasante finn gagn pli gro par bidze la, enn som 30,6 miliar dolar amerikin. Mersi ou pe swiv nou zournal. Komemorasion abolision lesklavaz sak 1 fevriye, li enn devwar memwar neseser ek inportan pou batir lavenir. Se seki Premie Minis finn dir. Pravind Jugnauth finn rann omaz a bann premie batiser pei sa lindi la dan lemond. Li finn osi denons bann personn ki pe met stabilite ek lape pei an danze. Pravind Jugnauth finn demann zot tou res vizilan ek ini. Lor dosie Chagos, Premie Minis finn dir ki lalit pou dekolonizasion konplet Moris pe kontigne tanki pa gagn zistis. Anou get reportaz Claudette Geoffroy Gadevadou. Se lor laplas vilaz Lemorne ki finn ena kouma sak lane seremoni ofisiel pou komemor labolision lesklavaz. Bann aktivite sa lane la pou 186em aniverser ti akse lor tem rezilians, enn tem pou montre ki malgre bann soufrans ek difikilte, bann esklav, nou bann anset, finn reziste ek ti bann premie ki finn fasonn e konstrir nou pei. Dan so diskour, Premie Minis finn dayer soulign leroism bann esklav, devwar memwar li neseser pou pa bliye ek pou batir lavenir, selon Pravind Jugnauth. Le Morne, se enn lie ki finn temwagn de la soufrans e de leroism de bann esklav. E li inportan ki sak le 1 fevriye, kan nou zwenn isi, nou rann omaz a sa bann viktim de enn sistem ki finn konstitie enn lepizod lepli nwar de listwar de lemond. Nou ena le devwar pou rapel sa bann epizod bien, bien sonm de nou listwar la. Lamemwar, li neseser pou nou konstrir lavenir, pa pou nou nouri laenn oubien larankinn. Nou bizin konn listwar nou pei e nou bizin rann omaz a bann dimoun ki'nn travay, ki'nn fer sakrifis pou fer nou pei ariv kot li ete azordi. Pravind Jugnauth finn osi reiter so langazman ek langazman gouvernman pou prezerv larmoni ek lape dan pei. Li demann popilasion res solider ek ini. Nou bizin fier, isi dan nou repiblik, ki nou enn lexanp e nou site osi, boukou fwa, dan lemond, enn pei kot ena enn koexistans pasifik dan enn sosiete plirietnik e miltikiltirel. E mo bizin dir, sirtou an se moman, li malere ki ena sertin dimoun pe rod kre divizion, pe rod amenn friksion dan nou sosiete, pe rod amenn instabilite e pa pe rod respekte bann institision. E sirtou pa pe rod respekte lavolonte de lapopilasion ki'nn exprim li. Se poukwa nou bizin vizilan. Sirtou, fode pa met an danze linite de lanasion arkansiel. E mo kapav dir zot, mo pou fer tou avek mo gouvernman. E biensir, mo bizin zot koudme pou nou kapav kontigne prezerv larmoni dan nou pei. Parski se nek avek lape, linite, ki nou pou kapav ena plis de stabilite, pou nou kapav progrese e avans ankor pli divan. Sef gouvernman finn osi revinn lor zizman istorik Tribunal International du Droit de la Mer. Lalit pou souverennte Chagos pou kontigne ziska ki lazistis pa retabli. Mantalite ki ti pe prevalwar alepok de lesklavaz, li pa'nn totalman ale. Li malere ki vizavi nou repiblik, Langleter ki ti koloniz nou, li pe montre mem mantalite azordi ki bann esklavazis. E malgre ki pli gran lakour internasional, Lakour Internasional de Zistis finn rann enn zizman kler e net, malgre ki finn ena enn rezolision o Nasion Zini, avek enn ekrazant mazorite, pou demann Langleter aret so ladministrasion lor Chagos. Malgre sa, ki zot ti bizin kit le Chagos an novam lane dernier, zot ankor ilegalman pe okip nou teritwar. Mo espere ki, sirtou avek sa dernie zizman la, zot pou resezi e zot pou rekonet non selman ki zot an sitiasion ilegal, me osi ki zot inn fer enn violasion de drwa imin. Antouka, mwa ek mo gouvernman, malgre tou seki ena, malgre tou seki kapav arive osi, nou napa pou kile. Tan ki lazistis, tan ki nou pa gagn lazistis, nou pou kontigne lite. Pandan sa seremoni la, Premie Minis finn osi lans enn liv ki retras tou bann sit klase patrimwann nasional ki asosie a lesklavaz. Pravind Jugnauth finn osi zwenn bann artis ek bann dimoun ki ti prezan sa lindi la dan Lemorn. Ek apre Lakour Internasional Lazistis, se otour Tribinal Drwa Lamer pou proklam souverennte Moris lor Chagos, ki bann retonbe sa zizman la an faver Moris e ki laswit apre sa nouvo letan istorik la dan bann reklamasion Moris. Redaksion MBC pe propoz ou enn deba lor sa dan lemision Focus sa merkredi la. Selebrasion 186em laniverser abolision lesklavaz finn osi marke par diskour minis Ar ek Patrimwann Kiltirel, Avinash Teeluck finn koz lor tem sa selebrasion la, larezilians. Li finn dir ki malgre tou bann difikilte, nou bann anset finn persevere pou ki bann zenerasion fitir kapav gagn enn bon lavenir. Minis finn osi afirme ki Premie Minis gide par sa mem santiman rezilians la e ki se pou sa rezon la ki nou Covid safe. Anmemtan, ena bann gro devlopman dan pei, malgre sitiasion ekonomik difisil. Pou sa lazourne la, finn ena osi enn program kiltirel grandioz. Madvi Jagannath. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel finn rann omaz a bann esklav pou lekel li dir Montagn Lemorn ti sinboliz ve laliberte. Zot rezilians fas a ladversite, selon Avinash Teeluck, finn permet zot viv dan dignite. E li azoute ki se sa mem rezilians la ki anim Premie Minis ek so gouvernman. Le tem ki finn swazir sa lane la, se pou fer rapel a lanasion sa rezilians ki nou bann anset ti ena. Se sa mem rezilians ki anim nou Premie Minis, ki anim so gouvernman, ki ansam avek koudme lapopilasion, nou'nn vink le Covid. Kone, sa bato ki ti pe pran nou bann anset pou amenn zot Moris, se enn bato ki pa navig dan delo trankil sa. Laba si ti ena vag ti pe tape kat kote. Me enn bato li ariv an bon por, fode so kapitenn for. Zordi samem nou lavantaz, zordi samem nou Covid safe, samem devlopman pe kontigne, samem nou pe kontigne progrese, parski kapitenn nou bato, kapitenn nou gouvernman, li for. Kapitenn nou gouvernman, li pe trap labar la for, asire ki devlopman kontigne, ki nou kontigne viv an sekirite, ki nou kontigne viv an pe. Program kiltirel ti bien etofe. Seremoni finn termine avek prestasion The Prophecy, akonpagne de Conservatoire National de Musique François Mitterrand, pou sante Nou pou sirmonte. 1721-2021, anou fer memwar, tem lames ki finn selebre sa 1er fevriye la dan legliz Notre-Dame de l'Assomption dan Roche-Bois, enn lames aniel ki finn prezide par Kardinal Maurice Piat an prezans Prezidan Larepiblik, Premie Minis ek so madam, ek plizier lezot personalite. Levek Paul Louis finn soulign linportans fer memwar depi lepase, me osi gerir nou bann memwar. Li finn remersie Premie Minis Pravind Jugnauth pou konkretizasion Mize Interkontinantal Lesklavaz. Cynthia Moutou. 1721-2021, sa fer 300 an depi ki bann premie esklav finn ariv dan Moris. Pou Kardinal Maurice Piat, bann esklav ti non selman maltrete, me zot ti osi ignore pandan lontan. D'ou nesesite fer memwar ek geri nou memwar. Mo ti kontan profit lokazion pou remersie Misie le Premie Minis pou le Mize Interkontinantal de Lesklavaz ki finn met debout. Ce sera un bel instrument, un joli instrument pou ed nou fer memwar e geri nou memwar. Parski zisteman azordi, nou pa la zis pou fer memwar. Nou la pou demann Bondie geri nou memwar. Pou geri nou memwar, demann Bondie aprann nou rekonet larealite. Savedir rekonet se par travay bann esklav ki nou pei finn konstrir e ki li pe debout azordi. Rekonet kontribision bann esklav dan devlopman Lil Moris. Dan so lomili, Per Alain Romain finn dir ki bizin get bann esklav kouma bann rezistan ek bann rezilian. Bann esklav ki bizin konsidere avan tou non pa kouma bann viktim enn trazedi, me sirtou kouma bann rezistan, bann rezilian, ki finn amenn zot kontribision dan devlopman Lil Moris ziska zordi. Mize Interkontinantal de Lesklavaz, ki apele a vinn enn lie de memwar, enn memorial de lesklavaz dan Moris, e pou sa vinn enn realite azordi, permet mwa exprim nou rekonesans o Premie Minis ki finn pran desizion ki bizin pou aplik deziem rekomandasion de TJC, ki konkretiz sa proze la ek donn tou so sipor ki bizin. Mize Interkontinantal Lesklavaz pou ena donk kouma mision pou retablir veritab zistwar lesklavaz, an sortan de lonb ek lanonima bann esklav ki finn kontribie a konstriksion nou pei. Se avek enn seremoni depo de zerb ki bann selebrasion finn demare azordi dan Lemorn, enn seremoni ki finn organize par Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel ansam avek Le Morne Heritage Trust Fund ek National Heritage Fund, entre autres. Christelle Lebras. Moniman Internasional Larout des Esklav dan Lemorn finn akeyir plizier ot personalite an sa 1er fevriye 2021. Finn ena enn seremoni depo de zerb an souvenir bann esklav devan sa moniman la ki rapel konba pou laliberte. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Deputy Prime Minister Louis Steven Obeegadoo, Avinash Teeluck, Minis des Ar ek Patrimwann Kiltirel, Minis Transpor Interyer Alan Ganoo, Dokter Arvind Boolell, lider lopozision, Sun Gongyi, dwayin kor diplomatik, Jean-François Chaumière, prezidan Sant Nelson Mandela pou Kiltir Afrikenn, Profeser Arnaud Carpooran, prezidan Creole Speaking Union, Jean-Maxi Simonet, prezidan Mize Interkontinantal Lesklavaz, ek bann dirizan bann organism ek asosiasion sosiokiltirel ki finn osi partisip a sa seremoni depo zerb la. Mo retrouv ou apre piblisite. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion ek glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Kouma sak lane, Lamikal Moris Madagaskar, an kolaborasion avek minisipalite Curepipe, finn organiz enn seremoni a Trou aux Cerfs pou sa lazourne la. Dan mem kontex, finn ena enn depo de zerb dan Pamplemousse. Adrien Valère, Candy Mangra. Se dan Trou aux Cerfs ki trouv simitier kot finn antere bann esklav malgas. Enn omaz finn rann a zot gramatin. Le Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, Cyril Nicolas, prezidan Lamikal Moris Madagaskar, Camille Vital, anbasader Repiblik Demokratik Madagaskar, ek Hans Marguerite, mer Curepipe, finn depoz enn bouke sir plas. Bann la finn osi asiste a bann lapriyer. Enn depo zerb finn osi ena lie a Pamplemousse, dapre bann zistwar oral dan sa basin la, ki ti pe bengn bann group 200 a 300 esklav avan vann zot. Zot ti antase dan enn ti basin e apre zot finn diriz zot kot ti pou vann zot avek bann propriyeter lesklav. Pou onor memwar sa bann martir la, bann lotorite ek bann ONG finn depoz bann zerb. Touzour dan kad laniverser abolision lesklavaz, bann manm Green Reparations Foundation finn zwenn dan Zardin Konpagni dan Port Louis azordi. Zot finn fer depo de zerb akot moniman ki komemor lafin lesklavaz dan Moris. Daivik Rajkumar. Dan Zardin Konpagni dan Port Louis, sa moniman la ki date de 1976, li dedie a la memwar de bann esklav. Se enn de bann premie striktir ki finn erize dan Moris an se sans. Bann manm de la Green Reparations Foundation finn prosed a bann depo de zerb devan sa moniman la. Azordi, nou gagn enn konze piblik. Se sa konze la ki pou perpetie sa memwar la e ki pou permet bann Morisien aproprie zot listwar. Parski nou listwar, li resan, hein. Nou ena sink siek listwar. Nou bizin aproprie li e nou ena telman de soz an komin dan lapopilasion. Linportans zenealozi pou konn nou bann rasinn finn evoke dan sa evennman la. Marie Guillemette Agathe finn reisi retras so bann orizinn. Se enn resers sinbolik pou li ki li finn fer pandan 2 an. Se enn gran lazwa pou mwa, koumadir, pou mo kone kot mo bann zanset sorti, koumadir, ki mo lorizinn. Se apartir enn mama ki ti malgas, inn gagn sa Louis Agathe la. E apre, de la, ki gagn mo aryer-granper, mo granper, ki vini ziska nou. Bann manm de la Green Reparations Foundation finn osi pran laparol azordi gramatin devan enn asistans ki konpoze de bann gran dimoun ek bann ti zanfan. Zot finn revinn lor listwar de lesklavaz dan Moris. Nouvel deor dan Lenn, minis Finans Nirmala Sitharaman finn prezant bidze nasional azordi. Li finn dir ki sa bidze la pou permet relans lekonomi indien, finn konsakre 30,6 miliar dolar amerikin pou bann program lasante, enn sif ki finn double konpare a presedan lexersis. Se sekter ki finn gagn pli gro bidze avan sekter infrastriktir. Anou get ansam nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Azordi aswar, letan pou kouver avek inpe lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou ant 21 ek 23 degre lor bann oter ek ant 24 ek 26 degre lor litoral. Pou ena inpe lapli demin gramatin, sirtou lor plato santral, dan lest ek Dan lenor, mi kouver pandan lazourne demin. Latanperatir maximal pou ant 25 ek 27 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor bann lakot. Divan pou soufle depi sekter est 25 kilomet er, lamer pou azite andeor bann resif. Soley pou leve demin 5 er 53, pou li kit nou tanto 18 er 52. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.